að bræða til Pálma ammæli. Fimmtilegstir. Ef þið viljið alltaf ammæli þannig getið þið orðst að blóða á Phantom of the Paradise eða Kari eða eitthvað að rauka að finna þér á streymisvitunum eða netinu eða eitthvað. En það er líka vítjulega einhvern stutt frá. Ég vil að síðast að vítjulega hann eftir í bænum. Þannig að þið getið, ég var leikt, þú veist, dresta kill og vaffa þess eitthvað og eitthvað að níunda ára tíðin bara allan upp á nýtt. Alla vega næsta lagið til Jane Austen. We'll be right back.
ostatnia na drogę. Crazy DJ set, DJ Cowboy, artist.